Saa sya Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya, kalĩvũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ tũisomea maũndũ me kĩvathũkany'o. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ngavana Malombe kũleana na Spika Kinengo kana ũthũkũmi kaũntinĩ ya Kitui ũendee naĩ. Maspika ma kaũnti na ma MCA kwenda mbunge syelĩ iseũvye mĩao kwaĩlya ũthũkũmi silikalĩnĩ sya kaũnti. Ala matũmĩaa matalũ kũkĩlanĩlya ũsĩnĩ wa Thana Mwingĩ West kwĩtya kĩao, ve na mũisyo wa nguũ na ing'ang'i. Na Doctor Yumbya nĩwakũlya silikalĩ syelĩ kwaĩlya ũiiti o na ĩtina wa America kũtila ũtethyo wa USAID. Vilingi wa Maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye, ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩwaleana na ũneeni wa spika wa kaũnti ya Kitui, Kevin Kinengo, katĩsya kana ve na maũvalũku nthĩnĩ wa silikalĩ yake, ayasya kana ũthũkũmi kaũntinĩ ya Kitui ũendee nesa. Aineena na Mũtongoi TV, Kinengo nũnaisye kana sivitalĩ syĩ na ndawa ũndũ vaĩlĩte, vala Malombe wamũtavya athũkũme wĩa wake wa kwĩkĩa kĩthiminĩ silikalĩ ya kaũnti ĩno, ĩndĩ ti kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wayo. Onesmus. Ve thĩna wĩvo, Erastus, na andũ anini ta nĩmete macartel mazungukĩte serikali yitũ, makwenda kũya serikali yitũ, makũne syĩndũ naĩ ũndũ makwenda. Atwa makũlĩ makwanza kwa atwĩ athũku. Erastus, ithyĩ ta mbunge, wĩa witũ nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Kwĩ andũ maũng'ea mbee sitũ, ene nzĩ ma Kitui maume koti woo. Koti ũsu wĩsĩkĩe wendaa va? Wathi masivitalĩ, kwĩ ndawa, ikĩnengwa athooa ndawa. Nĩ MCA athooa ndawa. Malelũ maitũ nĩmathũkie. Na tũwetwa kwĩ tũkwĩtwa ũvũa serikali. Nĩ ũneeni wa spika wa mbunge ya kaũnti ya Kitui, Kevin Kinengo, kavindanĩ kala ũnathoketwe kĩsesenĩ kĩĩ kya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa ũneenany'a wa kwakya, vala ũnakonanisye ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũnti ya Kitui kwĩthĩwa wĩna mathĩna na kũkosekana kwa ndawa masivitalĩnĩ, kĩndũ kĩla ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, wasũngĩa kavindanĩ kala ũkũvingũa nyũmba nzaũ ya kũea syana ila syasyawa syĩ na mathĩna nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kitui Level 4. Aineenea nthĩ wa sivitalĩ ũsu, ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ yake ndwĩ na mathĩna na kũweta kana masivitalĩ mena ndawa. Aienda spika Kinengo kũthũkũma wĩa wake wa kũtwaĩĩsya syĩkalo sya mbunge na kũekea maũndũ ma kũlũnga silikalĩ ma MCA. Ũndũ ũsu aineena kũla ũnaneenea. Okĩlasya kũũ kũĩ ndawa. Yeti chairman wa health committee nũkwasya kwĩ ndawa. Yeti wananchi, vai mwananchi ũnasya nĩnendie Kitui County Referral na nalea kwona ndawa, na kwĩthĩa itanaĩkw'o na kwĩ ĩtina. Na kũthi katika ma TV akĩkĩa statement ikuna. Mũtongoi TV wĩo. Mũtongoi TV wĩo. Malombe nĩwaendeea kũtetea silikalĩ na kũweta kana amwe ma ma MCA nĩmaendeee na kũthooesw'a wia nĩ ũtongoi wa mbunge no kana meke kĩla ũtongoi wa mbunge ũkwenda ũte na wendi woo. Nĩmũkwĩw'a? Kwoou, aheshimiwa, mũndũ ũsu mwĩ we, nithyĩ mbosi syaku. Ninyw'ĩ mbosi syake, ti we mbosi yenyu. Nĩmwokie mweyĩkalya ũu ta we mbosi yenyu. Na ndyasya, ithyĩ MCA, wĩ MCA wakiw'e nũ? Malombe enda ma MCA kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo na kũthũkũma kwĩanana na kĩanda kĩla manengetwe nĩ katiba, ĩiweta kana manyuvĩtwe nĩ ene nthĩ na mayĩle kũnenga ũtongoi wa mbunge mwanya wa kũneena vandũ voo. Now'o kĩtumi mũneewie mũtongoi waitũ, Kalonzo Musyoka, ũnamwĩie, na wesa kwona aineena nĩ vandũ ũkunĩkĩle, ethĩa vandũ vaa nĩ vathũku na mũndũ ũũ ndaendee nesa. Amwĩa, tafadhali, endeesya mbunge kwa haki, ndũkambĩĩe kũtilany'a andũ mbunge. Na nyie aete kĩtulele ngalĩko ĩ. Mwenda tũkilye kana tũmũkwate kĩthũi tũmũkũne? Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Augustus Wambua Kanani, vala aweta mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla ma MCA mayo nĩmo mele kũelesya ene nthĩ ethĩwa silikalĩ ndĩendee nesa, vala aweta kana nĩmo mena kĩanda kĩu na kũweta kana silikalĩ yĩendee nesa na ũthũkũmi wayo nĩ mwaĩlu. The County Assembly of Kitui. We are well in oversight na representation. Na twĩenda mũkwatĩĩe ũu. Twatw'ĩka nĩ kũng'ang'anĩa ivĩla nganinya mũnene ngalĩko na nyinya mũnene ngana, vaitonyeka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya maspika na amemba ma mbunge sya kaunti, MCAs, County Assemblies Forum, CAF, nĩyenda mbunge nene na ĩla ya seneti ĩkwatĩanĩe kwĩsĩla ũseũvya wa mĩao mĩlũmu ya kwaka ũthũkũmi wa ma MCA na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ kũũya nthĩ nĩwatetheka kĩ-maendeeo. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya mwaka ũũ, maspika na ma MCA mwavulĩnĩ wa CAF nĩmetĩkĩlana ve na vata mũnene ũthũkũmi wa mbunge sya kaunti ũtw'ĩkwe nesa kĩ-ilovia, nĩkwĩthĩwa silikalĩ sya kaunti nĩsyo sya mbee lainĩnĩ wa ũthũkũmi kwa kĩla mwene nthĩ mwaka. Ũthũkũmi kwa mwene nthĩ nĩwaĩle ĩvinda yonthe kũmũkony'a ũ mwene nthĩ. CAF nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩyalũmĩlĩlya vata wa ene nthĩ ĩvinda yonthe kũkony'a nthĩnĩ wa mĩlati ya maendeeo ĩla ĩkwĩkwa kũya mashinani. Nĩ mũvea na nĩ mwanya magavana maendeeye kũconsult andũ ala masakuĩtwe nĩ ene nthĩ na maimaũsisya katika maendeeo, no kana ũthũkũmi ũla wĩvo, ithei project ila syeethĩwa nĩ sustainable na andũ nĩmeũsyĩtĩkĩlaa na nĩsyĩkũ make sense, nĩsyĩũlikana na mahitaji ma andũ. Ti project syĩũseũvĩw'a ovisinĩ na syatwawa kũla kwĩ andũ, wĩtha itonya kũendeew'a na kũthũkũma. Maspika na ma MCA meweta ve na vata wa mĩao ĩseũvw'e mĩseo ya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi woo nĩwaĩlwe kwĩsĩla inandũ syĩ mwanya ta Ward Fund. Nĩvaĩle kwĩthĩwa na uhuru kana ũthasyo wa county assemblies sieke kũvinyĩĩwa nĩ ũpande ũla wa executive ĩla mekwĩka maũndũ ala mokwe kauntinĩ, mwĩao ũla wĩ katika Senate. Ĩla ĩngĩ nĩ ya kũseũvya mwĩao ũla wĩtawa wa intergovernmental relations, no kana wĩse kwĩthĩwa ĩla Council of Governors makomanĩte na president ĩla yĩtawa summit, nasyo itengo sya county assembly syĩ katika nzama ĩsu na nĩmaneenanĩsya silikalĩ sya nthĩ na silikalĩ ila sya kũu Ilovi ũndũ siũthũkũma na syĩkwenda kwĩthĩwa vamwe. Nithyĩ in the lower cadre nthĩnĩ wa the six pieces, na twĩ the most lower cadre, nithyĩ tũvikĩaa mwene nthĩ kwa vakuvĩ. Nithyĩ twĩthĩawa twĩsĩ malelũ kũla mena mathĩna, siw'ũ kũla syĩna thĩna, ona nithyĩ twamũkĩawa nĩ ene nthĩ mavatanĩ kĩvathũkanganyo. Andũ ala marepresentĩtwe nĩ ngavana nomo marepresentĩtwe nĩ MCA. Andũ ala marepresentĩtwe nĩ MCA nomo marepresentĩtwe nĩ MP wa kĩsio kĩla MCA ũsu umĩte. Na ithyĩ tĩthe tĩtĩasya atĩ nĩ kana MCA wĩthĩe nũkwĩw'ĩka wĩa ũla ũnũũtethya, no ũseo duties syake, tondũ tĩsyĩsĩ akethĩwa na kĩndũ kya kũthũkũma. Nũtonya ũtũma mũndũ mũũndanĩ, no ilea ũmũnenga yĩembe. Nũtonya ũtũma mũndũ mũũndanĩ akasee kaawa, no ilea ũmũnenga mũkasi. Nĩngĩ mũkasi enda ũsea na kyaũ? Kaunti mbingĩ syĩthĩĩtwe itũmĩa public participation kana kũete ene nthĩ vamwe kumya mawoni moo ĩvindanĩ ya ũseũvya wa budgets, ĩtambya ĩla yakathĩĩwa mũno. Kwoou mboya ĩla yitũ nĩ, nũndũ yu magavana, silikalĩ ya Kenya nĩ kwĩsĩla mũvĩa wa the judiciary nũnaleile CDF, lakini CDF na mbesa ingĩ syĩtwa affirmative na ingĩ syĩtwa GAF nĩsyĩkĩiwe kwĩkĩwa kativanĩ. Na yu vo twĩkwasya o ũndũ ĩla ripoti yaandĩkĩtwe ya NADCO, ĩla yatongoew'e no ndongoi imwe sya kũu kwitũ Ũkambanĩ, tũyasya kana twenda ripoti ĩsu yĩsisw'e nesa na syĩndũ isu siyũka kũimplementiwa paya mbungenĩ, vekiwe kĩndũ kĩtwa Ward Development Fund. Kwoou ma MP menyu mooka kũya mĩsyĩ, mũmetetheesyei ma MCA. Na ithyĩ tũkwa ma MP, mũikethe mwĩ na wĩa naitũ, tũikwenda ivĩla isu syenyu. Tũkanewa 50 million kana o 30 million kwa Ward Development Fund, tũtetheanĩsya kũkũna wĩa mwingĩ na wĩthĩa waaka kĩlasi kĩmwe, nakwa nĩnaaka kĩngĩ kĩmwe kya nasarĩ. Kĩkalo kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ ngavana wa Murang'a, Irungu Kang'ata, na seneta wa kaunti Ilovi, Edwin Sifuna, ala mathangaasya mbunge ii sya kaunti syĩkĩe vitii kũmũthũkũma mwene nthĩ syatĩĩte mĩao. Seneta Sifuna nĩwaweta kĩndũ kĩseo mũno kya kwasya kana nĩmeũtwaa miswada katika Senate nĩ kana wĩse kwĩthĩa mbesa nĩsyasyoka kũya county assemblies, nũndũ devolution ĩkwetwe nĩ county assemblies. Na kĩndũ kĩla important, ta yu vena ĩkoani yĩ kotinĩ ĩũlũ wa bursaries. Yu kũtw'ĩka kana yu counties tene ũnengane bursaries, nĩtwĩkwona kĩenda kũũmĩsya andũ maitũ mũno. Kwoou ĩ assemblies syakwata, nũndũ noona kĩndũ kĩendee, nĩtwĩkwona maũndũ maendeea nesa. Na ĩndĩ oou example isu yanenganwa nĩ wa Kang'ata, His Excellency Kang'ata wa Murang'a, nĩwĩsĩ devolution ũndũ yaĩle wa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa itheka na mĩsyĩ ĩla mĩnene kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana kwa oyu vena wĩw'ano mwĩanĩu katĩ wa mbaĩ ya Mount Kenya na mbaĩ ila ingĩ kũĩkĩĩthya mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwoosa ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte 2027. Nganga aineenea Kaluluĩnĩ Matuu Yatta eweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kusũsya kula na kũseũvw'a vamwe nĩ kwondũ wa Kalonzo namo atongoi ala angĩ evo ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti mayumaalũka kũmũmanthĩa Kalonzo Musyoka kula isionĩ ila ingĩ. Ben Musau. Minista Nganga eweta wĩw'ano ũla wĩvo katĩkatĩ wa mbaĩ ya Mũkamba na mbaĩ ya ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũkwĩtha aikwatwa mbau nĩ mbaĩ ila ingĩ vaa Kenya, no kana kwosa ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Vai mwanake ũnakũnĩwa kula va ĩũlũ na sya mũema, wĩa wa mũema. Tiw'o? Tiw'o mwĩsĩ nũnaemiwe wĩa? Na esa kũlewa nĩ anake ma Gen Z mamwĩa, "We kazi imefanya nini?" Imemshinda. Yu 2027 ĩ, ithyĩ andũ ma Mount Kenya South. Yu tũikwenda Ũkambanĩ. Tĩĩtwa andũ ma Mount Kenya South. Tĩikwatanie na andũ ma mũrĩma. Alo. Alo. Nĩwoonie kana ĩtũvulanile na athoni? Taasya yu nthĩ ĩnengwe mwana witũ ũla wĩsĩ ũtongoi. Mũkui wa Mbivilia wa ũw'o. Ũtekyenga. Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka akasumbĩke Kenya. Nĩmwĩwie ngewa ĩsu? Inyw'ĩ andũ ma Kaluluĩnĩ mwĩ na Kalonzo? Kana mũlulutĩkwa na ala andũ mate aosu wa ndengũ? Mũũvũavũanw'a. Ona nakilye nduka wanoona nĩmauma meeting ena wa Mũnyoro. Mũndũ etwa wa kyaũ? Ena wa Mũnyoro, ena Rigathi Gachagua, ĩmasama mavango moo. Minista Nganga eweta mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kusũsya na kwova kula syayo vamwe nĩ kwondũ wa Kalonzo, namo atongoi ala angĩ evo ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti mayumaalũka kũmũmanthĩa Kalonzo Musyoka kula isionĩ ila ingĩ. Kuma Kalonzo alika ũsumbĩnĩ mwaka wa 1985, alika asakũa kũya Mwingĩ. Mpaka ũmũnthĩ, aendea kĩndũ kya mũndũ wa wĩthosete. Hata moja. Hata moja. Kaiye. Lakini aũme aa onthe ona angĩ ona meũmina matukũ, ũkew'a wetwa waũndũ kachangania, waũndũ kanachangania. Yu ĩ, tĩthĩ katwĩke ũka mwana witũ atwĩke mũsumbĩ. Andũ ma Kaluluĩnĩ mũthiĩ kũ? Wale wanasema Kalonzo rais anayekuja namba 6. Na tĩasya tĩenda gavana Wavinya nũndũ wĩsĩkĩe Kenya. Tĩmũnenge ĩvinda yololo. Nĩ kenda athiũke na Kalonzo wa Musyoka. O ĩngĩ Nganga nĩwenda gavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kũnewa ĩvinda ĩseo ya kũthũkũma. Aimũweta kwĩtha akethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩtĩsya Kalonzo kula ũsakũaninĩ ũsu. Gavana Wavinya nĩ mũndũ mũka wa heshima na ndena time. Ndena kyaũ? Ĩĩ, sya ũkũna syĩndũ sya mũthemba ũsu, aĩ sya kwĩthukĩĩsya andũ ala meũmwanangĩa ĩvinda. Na itũ twĩasya ĩ, athũkũme 2027, tĩimwenda kũu athiũka ayĩtya kula, nũndũ kula syake nĩ assured. Tĩenda athiũke Kenya ayĩtĩĩsya Kalonzo kula. Kana mwĩasya ata? Inyw'ĩ mwĩasya? Tĩikwenda gavana Wavinya ayĩkĩwa ndĩng'a, ĩkanda. Ekĩwa athiũkae o vaa levũnĩ wa vaa, aĩ auma Kateki akathikĩla vaa. Nĩ na ndawa ndĩkathiũka ndĩtye kula isu. Ve wathi wa Ken wa Maria nĩw'aa ayina akasya, "Yatta nĩkyo, nĩvo kyaũ? Yatta nĩvo kyaũ?" Vaa nĩvo stronghold ya gavana wa Masakũ, gavana Wavinya Ndeti. Na ũndũ tamũkũnĩie kula ila mbingĩ 2022, 2027, ĩndĩ nĩw'o taĩle ũmũtelemya. Kana vailĩte ata? Taĩle ũkũna yĩana kwa yĩana. Nũndũ State House yĩ va? Yĩ va Yatta? Na nũkwona syĩndũ ila vaa syakiwe, aĩ yu syana ila sya Machakos Youth Service ila inatrainiwa Masakũ. Vaa vaina syana 200. Syendee na ũvundĩkwa va? Na nĩ syenyu. Ineoswa nza. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ ala matũmĩaa matalũ ũsĩnĩ wa Thaa na Mwingi West kũkĩlanĩlya kaunti mũtũi ya Embu nĩmeũwetesya methĩĩtwe na kĩvalũa kyũmũ, na amwe moo kwasya mathayũ kumana na ũsĩ ũũ kwĩthĩwa na ing'ang'i na ngw'ũ. Aa nĩmenda silikalĩ ya katĩ kwakakĩa ũsĩnĩ ũũ nĩ kenda kũkwatany'a kaunti ilĩ, kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ, kwaĩlangya ũtandĩthya katĩ wa moseo angĩ. Lina. Kwĩanana na amwe ma atongoi kĩsionĩ kĩĩ matongoesw'e nĩ MCA wa ward ya Kyometha na nĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, ũndũ ũmwe na ACC wa Ngũtanĩ nĩmeũweta ene nthĩ vaa ta malasimĩkaa kũkĩla ũsĩ ũũ kwa kũtũmĩa matalũ, na vala kĩĩ kĩaa mathayũ moo mũisyonĩ kumana na ũsĩ ũũ kwĩthĩa wĩthĩawa na nyamũ sya kĩw'ũnĩ mũthemba wa ing'ang'i na nguo, ta ũndũ mekũelesya. Kitui. Wanavuka huu mto kila wakati wakienda ng'ambo ile, kama ni kwenda kutoa mboga pande ile, ama pia kuna watu wao wameolewa pande ile, kuna watu ya kutoka Embu wameolewa pande hii, na hii canoe ndio wanatumia wakati ya mvua ama wakati wowote. Ndani hapa kuna mamba, kuna viboko na watu wengi wamepoteza maisha yao hapa wakicross. Hii ni area iko na shida sana ya usafiri, kwa sababu wananchi wa upande ile kuvuka upande hii ni ngumu sana, na upande hii kuvuka upande hiyo ingine imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wananchi. Hii leo tumeweza kufika hapa ili kujionea, kuona wananchi yale mashida wanapitia, na wanapitia mingi sana. Kama ulivyosikia, kuna shida ya wanyama wa hapa, viboko, mamba. Hata hivi majuzi kulikuwa na kisanga hapa ambapo ndovu alivamia watu, na ilikuwa ni ngumu sana sisi serikali kuokoa watu kwa sababu ya shida ya kuvuka kutoka upande ile kuja hapa. Inakuanga hatari sana kwa hippopotamus, mamba, hippopotamus inaweza kuiangusha na watu wanakuwa kwa hatari sana. Ũtandĩthya ũndũ ũmwe na ũkui katĩ wa kaunti ĩĩ nĩwĩthĩĩtwe na vinya mwingĩ, vala mekaĩla serikali kwĩkĩa kĩao ũsĩnĩ ũũ. Wito wetu ni kung'ang'ana na kuomba serikali ijitolee kutoka huko kwa serikali kuu kusaidiana na county government ndio watu wetu waweze kuvuka na kupata. Wakienda pande ile na hapa. Tumekuwa tukitoa mkazo na tukiuliza serikali ya county ituwekee hata kama ni ile inaitwa footbridge hapa, lakini vile tunaelewa ni kwamba ni kitu expensive sana kwa county government. Swali letu ama maombi yetu ni kwa serikali kuu ya Kenya ikiongozwa na mheshimiwa wetu Rais Ruto. Nĩmaweta serikali ya katĩ ĩkaĩkĩĩthya waki wa kyaũ kĩĩ ta kĩtonya kwaĩlya ũkui, ũtandĩthya ũndũ ũmwe na kũsia mathayũ kwasw'a. Maombi yangu mi kama MCA wao, serikali isikie kilio chetu, ifanye mpango mara moja, kama vile inaweza ituwekee daraja hapa, ikiungana pia na county government yetu ya Kitui inayoongozwa na Doctor Makau Malombe ambao ni gavana wetu. Gavana wetu alisema angependa kuweka hii daraja, lakini kulingana na ile pesa inapeanwa kwa county government ya Kitui, county government haingeweza kwa sababu itakuwa expensive. Lakini zikiungana serikali zote, naomba tu waungane na wasikie kilio cha wananchi, pia wananchi wa Embu County na wananchi wa Kitui wote watafaidika. Kuma vaa ũsĩnĩ wa Thana Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ ya katĩ na ila sya mũtiũko nĩsyendeka kũvatha kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana kya budget syoo nĩ kana kũkwata ilovia sya kwaĩlya ũiiti kwĩ ene nthĩ kavindanĩ ka nthĩ ya America yosie ĩtambya ya kũũngamya ũtethyo ungu wa walan'yo wa USAID, ũla wĩthĩĩtwe mũsalĩnĩ wa mbee kũnyaĩĩkya ndawa sya ũwau wa mũthelo, TB, katĩ wa mowau angĩ. Ũu waneenwa nĩ director ngwatanĩonĩ ya matakĩtalĩ ĩlembetanĩ ya Africa ĩla ĩsĩwe ta IAMRA, kana International Association of Medical Regulatory Authority, Doctor Daniel Yumbya, ũla waweta ĩtambya yĩla yoosiwe nĩ mũsumbĩ wa America nĩ ũkũno mũnene, na kwoou ve na vata atongoi kũmantha nzĩa ingĩ sya kwaĩlya ũiiti vamwe na kũnenga ene nthĩ ala manathũkũmaa ungu wa USAID myanya ya mawĩa kũendeesya ũtũĩka woo na mbee. Daniel Yumbya aweta kana nĩ ũkũno mũnene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya ĩtina wa president wa nthĩ ya America kũvetanga maũtethyo ala mananengawa nthĩ kĩvathũkany'o ĩvo nthĩ ĩno ya Kenya, na nĩ ĩvuso ĩseo ĩla atongoi ma nthĩ syonthe maĩle kwosa na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti mainaendeea na ũkũnĩka na kũmantha ilovia ingĩ ila itonya ũkwatĩĩa maũndũ ala manakwataa ũtethyo. Vaa Kenya twĩ na wasyo mũnene nũndũ wa ũtethyo ũla ũnalikĩlaa kwĩsĩla organization ĩla yĩtawa USAID, na kĩla ngwendaa ũweta nĩ kana navu ĩtina myaka 10 mĩthelu, asumbĩ ma Africa onthe mombanĩte kũya Abuja, nĩmaneenie kĩndũ kĩtawa Abuja Declaration. Na katika Abuja Declaration, silikalĩ nĩsyeetĩkĩlanile kana kĩla silikalĩ ĩkaumasya 16% ya budget yoo yonthe makanengane kwa health, nĩ kana matethye andũ moo. Na yu ĩvinda yĩvikie, nĩenda kwĩtya wĩto kwa silikalĩ nene na silikalĩ sya counties, nũndũ wasisya budget ya Kenya mwaka wa 2025 nĩ 4 trillion. Na yu ũkosa 16% ya 4 trillion, wĩthĩa nĩ about 500 billion. Yu ketha silikalĩ nĩtonya kũallocate going forward yu, nũndũ vai ũndũ ũngĩ vekĩka, yu no tĩyovie kavyũ kũlĩ. Yawetekana nĩ kĩndũ kĩtonyeka kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ na ila nene, na ũtao wake kwĩ atongoi silikalĩnĩ ithi syelĩ nĩ kana mavathĩe mbanjeti yoo ya kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa yĩana kĩla kĩkalikaa maũndũnĩ ma ũiiti. Ningependa kushauri serikali zote wahakikishe ya kwamba katika bajeti zao ambazo wametenga, 16% yao wametoa kwa kusaidia idara ya afya, kwa sababu wagonjwa wa TB, wagonjwa wa HIV, wagonjwa wanahitaji transfusion ya damu, hao wote na primary health care. Hiyo support huwa ilikuwa inatoka Amerika, na kwa sababu huo msaada Trump amesimamisha, lazima tujitegemee. Endeea kwongela kana ĩtambya yĩĩ nũsue nĩ wendi wa president wa nthĩ ĩno ya Amerika. Ve ũndũ ũngĩ o na ũmwe nthĩ ila ingĩ itonya kwathũkĩa ĩtambya yĩĩ, na kya vata nĩ kũendeea na ũsũvĩa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Syĩndũ ii sya Amerika, kĩla nthĩ, o ũndũ president wa Kenya ũtatw'ĩĩwa ũndũ ũkwĩka na andũ angĩ, kĩla president alikaa ũtongoinĩ ekaa ũndũ ũnũkwenda. Na myaka ĩlĩ mĩvĩtu, America nĩyatũnengie, Kenya nĩyanengiwe warning. Yeewa kana yaĩle ũvanga kĩndũ kĩla kĩtawa transition. Na nĩmawetie, masya in future maika support. Kwondũ ũu ona mo nĩmawetete, na angĩ makambĩĩa transition period ya kwasya kana yu, etha maandĩkĩte andũ atano, makasya vangai ũndũ mũũmosa, mũmaandĩke. Etha nĩ msaada, ona ndawa sya HIV, nĩmanenganie notice, kwĩ imwe manenganĩte notice. O ta ũu ĩkũlya silikalĩ ya katĩ kũmanthĩa mawĩa ene nthĩ ala marathũkũma na ũtethyo ũyũ wa kuma nthĩ ya Amerika, na kũĩkĩĩthya kana mainaendeea na ũnyama kana mĩlati kĩvathũkany'o ndĩnakwama. Kwĩthĩwa onthe manaĩ na ũtũĩka wa kũthũkũma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o na kwĩkala kwoo mana kwĩna ũtethyo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Andũ ala manaandĩkĩtwe nĩ serikali ya, nĩ organization ya USAID meũtw'ĩka nĩmaisye mawĩa, serikali nene yaĩle kũandĩka andũ asu. Vau vai discussion. Andũ asu nĩmasomie, andũ asu nĩmathũkũmĩte, me na ũtũĩka wa kũiita, kwondũ ũu maikatate kũtia mawĩa moo. Kĩla kĩngĩ nĩ kana nĩnoonie ona kwĩ organizations sya masivitalĩ manini manini ala masapotiawa nĩ organizations isu. Nĩenda ũkũlya silikalĩ sya counties, nũndũ nĩ county syonthe sya Kenya na national government, masivitalĩ asu maikavungwe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boniface kuma Kangundo, ngalĩko sya Masakũ nĩ ma, kana metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tuma ũthyũmũonĩ ũsu nĩtũkũetea ngewa ingĩ. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, Ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyoka. Mwakanĩ wa 2024, nthĩ ya Kenya nĩnakwatie andũ aingĩ vyũ kuma nthĩ sya nza ala manavikaa vaa Kenya, kana international arrivals, vala andũ milioni 2.4 manathokie vaa Kenya mwakanĩ ũsu, kumana na maũvoo ala manenganiwe nĩ minista mũvĩanĩ wa ũtalii Rebecca Miano. Andũ ala manokie vaa Kenya mwakanĩ ũsu nĩmanongelekile kwa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana, kuma ala me milioni 2.08 ala manokie vaa Kenya mwakanĩ wa 2023. Angelina. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mekomanĩte kumya livoti ĩĩ, minista wa ũtalii Rebecca Miano nĩwaumbũla kana kwongeleka na kwaĩla kwa ũtalii nĩ nzikaĩo sya silikalĩ kwĩkĩa malony'o me mwanya na ala mathayũũkĩtye sekita ĩĩ na kũsukumĩĩsya namba ya atalii ma nthĩ sya nza yongeleka nginya milioni 2.4 mwakanĩ wa 2024 kuma mwakanĩ wa 2023. It is such a good milestone that Kenya welcomed 2.4 million international tourists in 2024, and this translates to a 14.6% increase from 2023 numbers. The 2024 inbound tourism earnings rose, like we have seen, to 452.2 billion Kenya shillings, a 19.79% growth compared to 2023, and this is an indicator that good things are happening. O na wĩ vo, atalii kuma America nĩmawetwa kwĩthĩwa mongelekete kwa kĩlungu kya 12.8 ĩũlũ wa ĩana, Tanzania na Uganda mayongeleka kwa kĩlungu kya 8.4 na 9.4 ĩũlũ wa ĩana kĩatĩanĩsyo. The United States remained the largest source market at 12.8% of total arrivals, followed by Uganda, the Pearl of Africa, at 9.2%, and Tanzania at 8.49%. The UK, India, Italy, Germany, and China reclaimed their space as leading source markets to our destination. Nĩwaweta kana yu nĩmakũendeea kũkwatĩanĩa na mĩvĩa yonthe na ene ianda maũndũnĩ ma ũtalii nĩ kana kũendeea kwaĩlya mũvĩa ũũ mbeange. We will also continue exploring more avenues of opening up our country with due consideration of the input we continue to receive from stakeholders on various way of liberalizing our skies and getting more access. We call upon private sector players to accelerate the adoption of digital platforms for optimized visitor experience. Notably, online booking systems and virtual tours simplify trip planning while encouraging increased visits. Promotion of green certificates and carbon neutral accommodation will also be vital for increased competitiveness. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, UASU, yenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, vamwe na mũvĩa wa kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, yose matambya mĩtũkĩ nĩ kana kwĩtaana kĩmanyĩsyo kĩu kya ĩũlũ kya University of Nairobi kuma mokonĩ ma ũtongoi mũthũku wa ngangania na ũthũkũmi ũla mekwĩsilya kwĩthĩwa wĩ na ũlũsani mwingĩ. Ũtongoi wa UASU wĩweta Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ Patrick Verkooijen vamwe na mwene kĩvĩla wa university ĩno Professor Amukoa Anangwe nĩmaendeesye ũkola mũthũku wa kũtongoesya UoN kwa kĩthũi mateũkonya ũthũkũmi kĩmanyĩsyonĩ kana athũkũmi kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, na vena mũisyo ĩũlũ wa ũlũmu wa kĩmanyĩsyo kĩĩ ethĩwa vayoswa matambya ma mĩtũkĩ na kũtũngĩĩa ũtongoi mwaĩlu wĩna wĩthĩanu. To the Public Service Commission, to the Ministry of Education, Parliament, and all stakeholders of goodwill, the University of Nairobi, as we know it, is dying. That is the truth. And we say this not to create panic or gin up unnecessary attention, but out of our care as UASU for this great national strategic institution. There is a document that has been crafted by the Chancellor, Professor Verkooijen. This is what we are demanding, that the Education Committee of Parliament moves to censure Professor Amukoa Anangwe and his council members for running the University of Nairobi like a kiosk. We are also demanding that the Cabinet Secretary, Honorable Migos Ogamba, acts to stop the toxicity that has been created by Professor Anangwe. And further, we are also giving warning that we are going to call out our members because we do not have any kind of confidence in Professor Anangwe as the council chair of the University of Nairobi. We have seen Moi University being strangled to death in our eyes. Public universities must get the protection they need. We are calling government to protect the University of Nairobi. It's a national asset that the public has invested for so long. We cannot allow it just to collapse. In those counties at 1.6 billion. And then similarly, we'll also have Doctor Engineer Joseph Sirol to We remain committed to achieving a 100% clean energy grid by 2030. Diesel-powered stations are being hybridized and with solar PV systems, and plans are underway to install an additional 8 megawatts of solar power in Wajir County. In Lodwar, we are taking a bold and decisive step to shut down the diesel power plant operated by Kenya Power and extending national grid to Lodwar by next year. I am looking for that proud moment to switch off the diesel power plant in Lodwar for the first time. This includes constructing a 100 kilometer of 66 kilowatt power lines and a substation, sorry, at a cost of 900 million. These projects are clear statements of intent. We are reducing our dependence on costly and polluting diesel power, cutting energy costs, and reinforcing our climate commitments while enhancing access to our communities, to our villages, and to our towns. It is a deliberate statement by the government of Kenya through this administration that no part of Kenya will be left behind. One, makofi kwake tafadhali, as they flag, as they go. Na ĩndĩ tũtie wĩkĩo nũndũ wa mũvĩtũkano ũsu wa maũndũ ma wasya na mĩtambo, nĩ ngewa ĩkonetye maũndũ ma mwaki, vala Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwasya Akenya milioni 1.2 nĩmakwatĩte mwaki wa sitima mũvangonĩ wa Last Mile Connectivity, na kana twĩvika mwakanĩ tũendete wa 2026, Akenya angĩ 460,000 nĩmeũkwata sitima mũvangonĩ ũũ. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwaumbũla kana katĩ wa isese 93,000 ila ivanĩĩwe kwĩkĩwa sitima, isese 63,000 niminĩte kwĩkĩwa sitima syĩvo sukulu sya mũsingi. Nĩ ngewa ĩsu, tũisonga na mbee, spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula easya ona kũtw'ĩka Raila Odinga nũnasindiwe masembanĩ ma kũmantha kũtw'ĩka mwene kĩvĩla mweũ wa Ũmwe wa Africa, kana Africa Union, nthĩ ya Kenya nĩkũendeea kwĩkonĩa maũndũnĩ ma ngwatanĩo ĩĩ ya AU. Wetangula aineenea kyathĩnĩ kya kũmũlilikana Mũtia Malulu Injendi, ũla ũnaĩ mũyumbe wa Malava nyũmbanĩ ĩmwe ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ kĩsionĩ kya South C mũsyĩnĩ wa Ilovi, easya kana Africa nĩyo yalata ĩla yĩna ũthwii mũnene, ĩndĩ yĩna andũ mathĩnaa mũno, na ena mũĩkĩĩo kana mũthenya ũmwe ũthwii ũũ ũkatũmĩka kũtethya ene nthĩ yalatanĩ ya Africa. Kwa upendo wa Mungu toa, Mungu toa, toa. O Lord, on your servant Moses, for whom The candidature of Right Honorable Raila was not his candidature. It was the candidature of the Republic of Kenya and its people. He was going there to represent us. And like in all contests, some we win, some we don't. But we remain committed Pan-Africanists. We remain committed to the cause of the African Union. We remain to the cause of liberating Africa from the deep-rooted poverty. As you know, Africa is the richest continent in the world, hosting the poorest people in the world. And we want to urge the incoming chair of the African Union, Foreign Minister of Djibouti, Yusuf Abdi, to embrace all countries of Africa, regardless of who voted for him and who didn't vote for him. The commitment of friendship and political realization and camaraderie, and above all, the realization that Kenya needs all of us to contribute towards the betterment of the people of Kenya between His Excellency the President and Right Honorable Raila Odinga is not founded on quicksand. It's a solid engagement that is going to make this country move forward. Na nĩ vau nĩvo twavika mũthya. Tũtaendete nenda kũsomea maũtũmani elĩ. Peter Makenga kwĩsĩla mũtandao wa Facebook wasĩtye, ithyĩ ta ene nthĩ twĩkũlya ĩvinda ya public participation tweke ũne wa soda na mũkate, na mũno mũno kauntinĩ ya Makueni, nũndũ twĩtũmĩa mbesa sitũ kwa kũĩva fare twĩthĩwa tumĩte kũndũ kũasa. Nĩ mũvea nũndũ wa ũtũmani waku. Kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube, Mũtongoi TV, Charles Mũtusa asya, Mũtongoi TV, nĩ ngũkũlya Malombe asisye sivitalĩ wa Nguni mũno. Ene nthĩ mathi sivitalĩ mewa makathooe ndawa nza. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. Nĩ ta wa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.